Salut les amis et bienvenue encore une fois dans le français tout simplement. Nous sommes déjà 227 abonnés. Merci beaucoup à tous ces gens qui se sont abonnés à ma chaîne, à tous ces jeunes, à tous ces étudiants. Merci beaucoup. Si tu regardes cette vidéo pour la première fois, abonne-toi à ma chaîne. Sinon, fiche-moi le camp d'ici. Non, je rigole, d'accord? Ne fichez pas le camp, je rigole. Donc, comme vous savez, dans la langue française, il y a 3 registres. Il y a le registre familier, le registre soutenu et le registre courant. d'accord؟ هما واحد 3 المستويات في اللغة الفرنسية. يعني واحد اللغة كنستعملوها مع الصحاب، واحد اللغة كنستعملوها مثلا في القراية، واحد اللغة كنستعملوها في الأدب، يعني ما نكتب شي كتاب ولا هذا. يعني كاين واحد المستويات في اللغة. Aujourd'hui, nous allons voir des expressions. On va pas voir toutes les expressions du langage familier. On va voir quelques expressions. بعض المرات كتشوفوا شي فيلم وما تتفهم والو، يعني تتلقى شي كلمات واخا انت زوين مثلا في الفرنسيه، واخا كتخدم مزيان في الفرنسيه ما كتفهمهمش. علاش؟ لان بحال الدارجه ديالهم هما. D'accord? On appelle ça le langage familier ou bien le registre familier. وحتى هو فيه اقسام، يعني كاين انت داك لارغوتيك اللي كيتفهم غير في شي جهه مثلا، tu vois، غير في شي منطقه هو اللي كيتفهم داك on appelle ça لارغوتيك. اليوم غنشوفوا واحد لي زيكسبرسيون من لو لونغاج فاميليي اللي معروفين بزاف، مزيان تكون عارف. Maintenant, par exemple, dans le langage familier, on a tendance à supprimer le ne dans la négation. Maintenant, je ne veux pas, je veux pas. هذيك le e حتى كيحيدوها، ما تنقولوش je، تنديرو je veux pas, je veux pas. هي à la base, c'était je ne veux pas. D'accord? Très bien. Commençons par l'expression que j'avais avancé tout à l'heure. Donc c'était ficher le camp ou parfois foutre le camp. D'accord? Foutre le camp. كنقولوا شي واحد فيش لو كون ديسي، هي بالدارج ديالنا غبر عليا وجهك، زيد بعد مني من هنايا، ولا غبر عليا، ولا سي ça ficher le camp. يعني partir. D'accord? C'est le sens. Donc ficher, c'est le verbe, c'est un verbe de premier groupe et ça se conjugue comme un verbe de premier groupe. Je fiche le camp, tu fiches le camp, il fiche le camp, etc. D'accord? Très bien. Donc, ficher le camp, ça veut dire partir. Donc, ne partez pas, regardez ma vidéo jusqu'à la fin. Alors, ficher la paix. Donc, ficher le camp, ficher la paix. Ou bien, foutre la paix. Foutre la paix à quelqu'un. Donc, شي واحد شي مرة كتقول له الله يرحم باك fiche-moi la paix الله يحفظك. Fiche-moi la paix. يعني خليني عليك tranquille الله يحفظك. Très bien. Troisième expression, c'est s'en battre les reins. هي كاينه واحد l'expression اللي شويه طالعه شويه، مي دونك pour la règle de la bienséance, donc c'est pas la peine. تايت هاد l'expression تاهي كتستعمل. donc s'en battre les reins. s'en battre les reins, ça veut dire être indifférent. ما مسوقش. كيقول لك شي واحد مثلا فلان دار شي حاجه ولا تقول له moi je m'en bats les reins moi de ce qu'il fait ce mec là. d'accord؟ ما مسوقوش انا يبعد مني. d'accord؟ donc je m'en bats les reins. je m'en bats les reins. les reins هما الكلاوي. d'accord؟ je m'en bats les reins. يعني ما مسوقش، يعني ما حاول ما تاخذش العباره يعني كلمه بكلمه، وانما كلها اش كتعني. d'accord؟ s'en battre les reins كتعني ما مسوقش. je me bats les reins de quelque chose. d'accord؟ il se bat les reins de quelque chose. d'accord؟ et ainsi de suite. الفلوس مثلا عندها بزاف ديال المعاني في الفرنسيه، في اللونغاج فاميلي. بحال حنا كنقولوا مثلا عمر، تشوفوا بيضاوات يقولوا عمر على الفلوس، القرمومه موكا، كيسموا بزاف حوايج يعني هكاك في الفرنسيه. مثلا لي مو que j'ai trouvé par exemple غير عقلت عليهم، انا بوكو. d'accord؟ كتلقى مثلا فريك، لو فريك، لو فريك، لو بونيون، لو بونيون هو الفلوس، لو بلاي عاوتاني، لو بلاي عاوتاني بلي هي قمح وكتعني ثاني الفلوس. tu vois؟ كاين ثاني واحد لومور راه كنستعملها ميتر جيمز في واحد هذا فلوز. d'accord؟ فلوز تو سامبلومون بحال الدارجه ديالنا فلوس. فلوز. très bien. الطوموبيل حتى هي عندها عبارات ديال لو لونغاج فاميليي. ما فيلم مثلا ما غتسمعش فواتور dans un film français.
tu vas entendre caisse, bagnole, d'accord. ما غاديش تسمع مثلا ولا تسمع ولا كيسموها بالكاروسري ديالها مثلا سيتادين مثلا سيتادين راه واحد الكاروسري ديال الطوموبيل لي سيتادين هي كتعني فواتور مزيان. البوليس ما تنقولوش لي بوليس ما تنقولوش لي بوليسي باردون ولا لا بوليس تيقولوا لي فليك داكور ان فليك هو بوليسي. دونك بيتي لي بلون كتعني سون بورتي فيولامون يعني كحلت السوايع كما تنقول داكور ولا درت الروينه ولا هذا سي سا بيتي لي بلون داكور تري بيان. بريزون لا بريزون لا بريزون عندها واحد تقريبا شي 25 حتى ل 26 ديال لي سينونيم في اللونغاج فاميلي. لا بريزون هي الحبس بالدارجه عندها بزاف ديال الكلمات يعني اللي من بينهم انك تلقى بلاكار كاشو سيلول هادو راهم فروع في الحبس وتسموهم لي. لكن اللي صعيبه بزاف واللي يقدر حتى شي حد ربما كلكم اول مره كتسمعها هي سون بري يعني ديك الكلمه قلبوها كيسمى هذا لو فيرلون يعني لا لونغ ا لونفير يعني كنشدوا الكلمه ونبداوها بحال مثلا فام كنديروا لا موف tu vois فام موف يعني كيقلبوها. بلاكار سون بري يعني الحبس بزاف د الحوايج عنده بزاف ديال لي سينونيم لكن اللي معروفين بزاف هو هذا لو كاشو بلاكار سون بري داكور سون بري يعني الا قلبتي الكلمه عطاك بريزون. Les enfants, on appelle ça, on dit pas les enfants, on dit quoi? On dit les gosses, يعني الدراري الصغار les bébés ou bien الدراري باقيين صغار وصافي الدراري الصغار on appelle ça les gosses. Les vêtements, on appelle ça les fringues. Les vêtements, c'est les fringues. Peut-être c'est nouveau pour vous. Bien sûr, un homme, on ne dit pas un homme, on dit un mec. D'accord? Un mec. M-E-C. Mec. Très bien. Voilà, je suis à la troisième expression. Avoir la dalle. J'ai la dalle. Tu vois, la dalle, ça veut dire une grande faim. J'ai trop faim, c'est ça, avoir la dalle. Et bien sûr, la 14e expression, c'est rebeu. Donc, toi, tu es un rebeu. Si tu regardes cette vidéo, c'est quoi? Je suis un rebeu. C'est quoi un rebeu? C'est un arabe, tout simplement. D'accord? Alors, c'était tout pour aujourd'hui. J'espère que vous avez profité de cette vidéo. N'oubliez pas de vous abonner si vous avez aimé la vidéo, si vous aimez le contenu que je propose. C'est tout, donc je vous kiffe. Ah, kiffer, ça veut dire kiffer. Ça veut dire je vous aime. À la prochaine.